Bare brown just gone down gully too. Man seh, "Alright, look ya. See ya? A bare brown deh round di muffler." A dat mi a talk bout. Dat as di man touch di carburetor, mi can hear di difference. A some man really seh, a just some man turn di screw and him drive it a bow, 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 and him seh like dat. Yeah, yeah. Why nah bun? True. No. A just dat him love. Mi think a first time day when mi coulda bout mi haffi tune up a man bike and go mek him run him draw and him second top up. Yuh have bloodclaat, man. Yuh haffi get up back, pop him out a him bike, man. My bredrin, dem have a bike. Yuh haffi draw and sound. Whoop. Yeah, like funny, so. All di compression yuh haffi get, no bow bow. Funny, yuh know. And nowadays, if yuh nuh hear dat bloodclaat, yuh nuh work pon good. And dat, and dat. Yeah, true, man. And yuh hear thing seh dis generation would have more knowledge about certain things, yuh see, and less knowledge dem have, yuh know. Mi tell a man to right now, yuh know, every man can start one bike, one bike. Yuh think any man can hook up and find some condenser together and get it? No. Bro? Mi can't do dat. First thing, mi nuh know nothing bout dem sitn deh. Can't do. Don't know. Soji, mi nuh know nothing bout dem sitn deh. Okay, we nah talk bout now. No, bike too, man. Condenser? Yeah. And pants, yeah. Dat a before black box come in, man. Oh, oh, oh. Computer come in. Yeah. Some man know seh, yo, yo, current nah come and plug. Sometimes yuh realize no current nah come and plug and a just burn di pine space, burn. You know, you know, break, yeah, nah, chip di current. If yuh have sandpaper, shine it off. Sometimes flip di pine, 'cause face burn off lean. Rub it off, level back. Please. Look over deh so. Look over deh so. Look how much parcel right deh so. And when Javin come, I have to pull down all dat blood. Yo, di thing weh mi love with him, man. You see, I call this a man. Yeah, man. He take time take off di flare dem, man. Yeah, man. Yeah, man. So when mi send him down, yuh know mi have to do everything. Every bloodclaat thing. Yeah. So every time, yuh know, happy and if anybody else turn up pon him bike, him haffi come a lion, yuh know, before him seh alright, yuh know. Yeah, man. Sometimes di man deh a town and him see bout two mechanic can't. And di man call seh, "Yo, Soji, mi a ride di bike, yuh see? And di rain fall wet and di bike nah start." And really, mi a tell di man fi. Di man, mi man deh back gun. "Yo, unu think a idiot mi a talk to? Hear mi bike, look how long a man deh, and di man can't start mi bike. It a one phone call and mi bike start. So straight a country mi a go with mi bike now." But mi a seh, yo, yo, di man ride di RR go inside bike. Mi seh, "Yo, just look at di side switch, man. Right at di side deh so and just dem two wire deh together, man, and yuh get ignition and him fi right come a yard and check." Mi a seh, yuh see when him a pull him man, dem a seh, "Yo, yuh bike a bet yuh bike get fuck, yuh know, 'cause mi a tell yuh seh, yo, dawg, dem ting deh funny, way, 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 way," and man a seh, "Eh? Yuh think a idiot mi call look while? Man nuh know bout bike mi call look while." No, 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 bout bike. Yo, man, so and what kind of business dem fool for? If I see man a go, go, so dem should even think to demself, seh, "Ras. Oh, it's my bike one, not just Soji." Yo, David tell mi seh, "Yo, yuh see when di man dem look and dem see bike bumboclaat start up, just see ignition come in and everything." Di man dem seh, "Yo, dat di man dem a like know dat di man dem a work pon fi yuh bike." Yuh see him seh one day mi deh a Molynes Road, man, mi carry mi bike. 'Cause dem time deh, a wah did happen to di bike? Mi did haffi studs it, yuh see mi? And mi pull out di engine, carry engine inna car, gone pon Molynes Road. Old man older than Soji. Mi see him a work pon bike. I seh, "Yo, yuh have a timing chain bike. Yuh can pull off yuh head and set back di timing chain, way, way, way." Man seh, "Bring di bike come on." Mi seh, "Yuh can do it?" Man seh, "Bring di bike come on." When mi look, a bare push rod bike him man a work pon. Bare likkle bike. So when mi go so, Boops, and seh, a Barry mi did haffi call, Soji. Yeah. Barry mi did haffi call. Dem time deh Barry did a work down a Alliston, and mi just carry go gi Barry. Yeah. Barry a seh, "Dem man deh don't know nothing bout timing chain bike. A bare likkle bike dem work pon." 'Cause Barry know him bredda. I seh, "Look deh, him good, di carry bike go and him pull it off and can't fix it on back." Yeah. Most, a nuff man call mi, man. And for a man can explain mi bike a gwaan wid. A screw, a screw, a screw, a screw, a screw. No, man, man haffi screw fi catch, man. Sometime I seh yuh haffi get it, catch line up, man. Di screw is like a screw off it, and it drop, click it. Catch it thread. Yuh know, so even di angle a di bike weh deh pon sometime. Nah, dem nuh work good, yuh know. Yeah, man. Then mi seh, mi tell di man seh, "Yo, Man, yuh put inna one car and get di ting. Di man did a ray, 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 ray. And I seh, "Alright, stay deh." Mi notice fi mi bike. I go miss anything and him broke down pon mi out a road. Wah mi call dat man deh. Mi bike alright again. Till mi reach a him foot. Come on, no, no stop. Careful, eh? A wrong ting yuh do. Careful. Because mi can't afford that. Yuh come in here and Green Falcon. Oh, hello, the dust girl. Bike a tick too, a good tuning. Mi tell yuh seh right off inna we day. Eh? Dat bwoy lick mi off right. Right pon election day. Eh? I colour a bike, man. Bring up mi cousin and di man just lick mi off like dat. And him stop? Stop, man. I know we can't find a man deh. And nuh catch a license plate number or nothing? Bring di police and dem a joke with di matter. Dem a joke, right? Oh, yuh a joke. Are yuh a joke? First, if yuh know di plate number, yuh know, dog. See how di car come. I know who. I know who, dem seh dem a search. Yuh haffi pressure dem. Dem seh dem a search mi and dem come down. Pressure dem. Dem gonna find dem, yuh see. And yuh just run piece a food pon dem. Mi a tell yuh, some a di man, some a di man dem a friend. When yuh a run a piece a food pon dem, dem just run out and rock back in. Yuh left with di bone a swelling in mi and dat more. Mi hand dem be cut up and mi teeth, nerves inna teeth and. As a biker, yuh fi all call one biker and tell him dat. No man can come, any man come fi carry no problem. Tell yuh seh mi couldn't even call nobody, bredda. A man fi pop up di whole a di Mother and di mother. Suppose call di mother and mother call everybody. What yuh mean, man? This is a place and ring out di whole a plunge and make it, tell dem flat out. Oh. Now, if yuh know who dat dem man deh doing, bredda, tell mi, I tell yuh dat. Templar, dem seh man live, and dem can't find di man. Hit and run dat, yuh know, dog. Di bike nuh gear dat. Under di bike a tens up on mi. Asha, Soji. Yeah, mi sometime mi a catch di gear and, like, di gear nah catch. And I know this wear out. I know this wear out. So gear coulda all gone, like. So mi a catch, like, yuh nah buck pon nothing. Yuh nah buck pon nothing. Yuh know, like, yuh just feel like sometimes yuh just get stuck and go up. Yuh just go up same way like seh gear a catch and nothing nuh catch. Mi all inna second a go a third. Yuh kick it up, yuh nuh go a third, yuh nuh go a third. Yuh go up, but yuh nuh go a third. Yuh just feel free when mi kick it up. Dat happen to mi weh day. Mi a wonder wah happen. So mi seh mi a come give yuh a link and yuh ready. Regularly or just sometime? Regularly or just sometime? No regular, sometime, yeah. Sometime I just start gear left, just drop in between. But I just seh is a perfection a di bike, dem bike, yeah. Like him plan fi shake out di window dem out a it blow. First. Baffling night too. Asleep, asleep, mi bout fi drop asleep. Yeah. Wake, unu wake mi up, man. Strange number a call mi. Hello, good afternoon. Red fire down there. No, man, go on and put a different screw in it. A different screw, 'cause it nah reach weh it reach. If it come right up to mi finger, can feel it. Yeah. When mi shove mi finger in it, yuh can see smoke for this. Weh inna it now? Weh inna it now? No, no. Yuh follow? Nothing at all. Okay. No, man, not father come from here. Yuh seh di same, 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 sir? Yeah, man, can run so few time. If yuh support clear out, sometimes, yuh know, di gas done burn and all dem cockroaches right up in it. Gas off now and suck dem out. But for time, get dem if yuh can do something. Different needle, dog. Yuh know. Yuh see, di different cycle, mi start yet a raise up, turn it way down. But dis nah gi mi no tuning. All mi a wine in lock off, it lock. Nah go up di cockroaches, something dem lock itself. Yeah, yuh see? So, so a burn less gas and nothing. And dis mek it a drink up di gas. Yuh know, 3 year now, right? And it can't, no matter yuh turn it inna tune. It's all a turn, yuh suppose see that it a go up or go down. Go down. Nah, mek no difference. Just one pum, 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 pum. Feel red fire down, down there. Dem time red fire down there, yuh know. Yeah, when yuh see it stay so. Yes, again, yuh know. So, yeah, weh mi a seh, yuh know. But yet still, if yuh coulda manage, yuh know. But dat dis number to mi nuh quite dis a right one. But mek di gas run inna it and clear out di line. Before yuh screw back dis inna it. Yuh get weh mi a do? So mi a try fi tell yuh seh, ride if yuh want, ride if yuh have time, when yuh don't have di time. Or even if yuh can manage to put in yuhself. Di air screw? Which part? Yuh know, just put in under di bottom like carburetor. It have to tune. I only have di time can. No, dat I think woulda rather circle back and tune it. But run it so. But how long we fi run it so far? I run it fi whole week, man. Yeah. Mi not even have to touch it. Mi hear di difference inna it, man. Yuh think gas harder than this? Man. Nah, tell mi seh a Thursday mi buy $1,000 gas, man. I gone. Gas done already, mi have to buy five bills before mi reach yah. think and mek yuh think twice. What? As mi get a likkle money inna mi hand, so it gone inna bike. Yeah, true, man. I know, sitting I get money and go fi and come back before. Yes, when mi go fi mi nuh get it. Di man come up yah so and di man, mi nuh even know seh a yuh, youth. Deh inna di place, man. So, Ozzy. Yeah, Ozzy. So, yuh know dat youth yah? I know dem a youth before dem come out a bit. Bwoy call mi seh. Ah, thing. So like yuh did deh when him a conceive. Yes, sir. Deh a work pon di machine, yuh see mi? All a yah a gi mi problem, man. A back brake dat. Yuh can know seh dat machine yah nuh more dan 1, 2, 3 week old, yuh know. Bout a month. Damn. Smelly newness, yuh nuh ride much. Smelly plastic a burn off a it, yuh know. Bumboclaat.